Akit da ka ing salu ku kakabugya. E ku na balu ing gawan, ing isip ku magulu ya. Sana, sana, sinta, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sana, sinta, sinta, aparamdam ku na keka. Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang dait da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang dait da ka? E ku balu nung okay keka. Sana apansinan mu ing kimut na ning lambis ku. Dapat mu nang abalu, kikimkiman ning pusu ku. Sana, sana, sinta, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sana, sinta, sinta, aparamdam ku na keka. Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang dait da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang dait da ka? E ku balu nung okay keka. Sabian ku na kaya? Diyos ko. Pota mua ya. Talagang mua ya. Nanu kaya ing gawan ku? Nanung gawan mu? Sumulat ku kaya? Sumulat mu? Padala ku kaya ing rosas o chocolate? Ay, no, ano kaya? Gastos mu ita. Talagang gastos. Ah, balu ku na. Text na mu. Sana, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sana, sinta, aparamdam ku na keka. Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang dait da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang dait da ka? Hoy, torpe! Kabud na ka lalawe. Okay keka. Magsalita. Wa naman, dait da ka. O, gets mo na. Dait da ka. E ku balu nung ipakit ku na. Dakal a dakal pung salamat. Rhapsody in Blooms in front of Good Shepherd Memorial Park, Dolores, City of San Fernando. Thank you, Miss Mila Gonzalez, Anita Yap, and Elaine Mangyo Libot. Cora Talens Beauty World. Thanks too to Doctor Ronald Talens Special Skin Whitening Program. Ing merienda na ning balen, Teresita Razon, Salo-halo and Pansit Palabok. Ederm, revolutionary skin health, aesthetics, and wellness. Dakal pung salamat, Doctor Eder and Doktora Einal Dizon. Crystal Homes, a first-class residential subdivision right in the heart of the city of San Fernando. Santuario de San Fernando Memorial Gardens, keeping family traditions alive. Soon to rise at San Agustin, City of San Fernando. Mau Aquino's Personal Touch Beauty Salon and Spa, located at the OG Road, Dolores, City of San Fernando. Thank you, PLDT. Ing dentista na ning balen, Doc Danny Maglaki, atyu ya keng City Medical Plaza. And Mama Tik Dumlao of Saint Anthony's Drugstore, subuk na. Mura pa! Ada kanu reng tau, nang kularit. Patusuk la bulugbug. Makapinang la. Kapits lang kabayu. Ay, magdatun la kareng babaw dutung. Yay. Ay, aku, e na ku man makanta e. Discover Betty's Crafts, putting the class in the classic. Balu yu pu, alang duda, alang pamikakunuan na ring grupung Kapatad, it's a worthy addition kareng list of Kapampangan artists na balu ku patuloy lang gumambul, patuloy lang manigobra, bang kanita ing kekatamung kultura e ya matna. Ana pung kanyaman, panandaman, na akakit tala kapatad, ne? Dening kayanakan na reni na mididinan lang tsansa, ne, to get into the dog eat world competition in the entertainment industry. At saka, ing masanting kareni, these are pop songs. So, makarelate la ring kayanakan na niyan. Anu pa pung gagawan yu, sali na kayung album, padala yu na la States, bang kanita reng kamag-anak tamu, reng kakaluguran tamu, pati reng kaluguran dang foreigners. Yan. Nung a-memorize de ing audio, kaluguran da ka, I don't see any reason why reng kanta kareni, e la rin mag-click. After all, that they're written by the Big Ben Escasa. Yan. So, we would like to thank reng pung kegana-ganang patuloy a manalbe keng personalan, lalung-lalu na reng kanakung PTA officers keng Saint Nicholas Academy, paunahan na pung Kong Marco Nanan and Kong Jervy Gutierrez. And thank you very much, Ederm, and also Doc Danny Maglaki, ing dentista na ning balen. Atsu yan keng City Medical Plaza. Ayan. Happy viewing also to Queenie, Miriam Kiambao, ing kanakung hairstylist, and Minea, Inda, and Louie the Glidel. Ayan. Yay! At syempre, patuloy da kayu pung agkatan mamisita para magpalagu at makipagkwentuhan keng Personal Touch Salon and Spa of Mau Aquino, atsu pu keng Olongapo, Caban Road yan. Right beside KFC. Ayan. And thank you so much to the Bondoc family. Keni pung peburen da katamung mag-taping keni karela pung masanting a bale, Itang Bentong and Mang Tuding Bondoc. And of course, happy birthday to Lola Miding Arceo, and hi to Apung Esyong Arceo. Ayan, pag-atin tamung kaluguran at kapamilyang makanyan kabataan, makanyaman, keni yan keng Paralaya, San Matias. Ayan, so, basta kwentuhang Kapampangan pu na tune namang makabaldugan at tutu, e na kayu nung nukarin lulbe pa, manibatan mu yan keng kaluguran yu, ing malagung Miss Mau Aquino. At ing mas malagung Rey Yuman. Keni mu keng Personalan! Bye! Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu, balu mu bang tayo.